Мин оскуолабын бүтэрэрбэр тугу да билбэт этим. Билбэт этим харчыны хайдах оҥорору. Билбэт этим сыал-сорук диэни таба туруорунары. Билбэт этим дьону кытары хайдах таба сыһыннаары. Улахан олоххо үктэнэрбэр мин орой мэник киһи этим. Аргы бөҕөтө испитим, буруй бөҕөтүн оҥорбутум. Киһи бөҕөтүн хомоппутум, чөл олохтон ыраах этим. Кыраайыттан илиибин элбэхтэ түһэрэр этим. Биллибэт хайдах төрөппүттэрдээх, хайдах аймах дьоҥҥо кэлбитим. Баҕар эн ураты киһи буолуон, ону эйигин улахаҥҥа уурбаттара буолуо. Бэйэн куоласкын истиэххин наада. Киһи бэйэтин бэйэтэ оҥорор. Төһөнөн эрдэ ону өйдүүгүн, оччонон бэйэн сыалгар биир хардыы чугаһыыгын. Сахалыы биир да мотивация суох. Биир да суох. Ону биһиги уларытар сыаллаахпыт. Барыта күлүү-элэк, барыта таптал эрэ туһунан. Олох оннук буолбатах. Ону ким да эппэт эйиэхэ. Төрөппүттэрин да, дьонун да, ким да. Хайдах гынан аргылаан бүтэбин? Хайдах куттанан бүтэн, харса суохтук санаабын дьоҥҥо этэр саҥарар буолабыный? Ытыктабыллаах төрөппүттэр, саҥа олоҕу салҕаан эрэр эдэр ыччаппыт. Эйиэхэ анаан биһиги саҥарар былаас уонна Игнат Чөмчөев олоҕу саҕалаан эрэр эдэр дьоҥҥо бэйэбит опыппытын мунньан методичка бэлэмнээн эрэбит. Мин үөрэтиэм чөл олоххо тардыһыыга бэйэм опыппыттан. Мин үөрэтиэм харса суох буолан санааҕын саҥарар буоларга. Салгыы инстаграммытын кэтии сылдьын. Кэтии сылдьын.